Bayatan na may sa baro iti ili ti Peñarobia Abra may pagrupa ng karnap ti motorsiklo iti kayong na pulis na arestar. Report ni Bridget Mayor. Nagtendag iti pagbaludan ti sangapulo ket siyam ti tawenaan ni Bioby Caibo Jr., residente iti barangay Dumayco, Peñarobia Abra. Gapu ti may pagarupa pa ng karnap na ti motorsiklo ti kayong na ijay Malolos City, Bulacan. Naimbitaran ni Caibo iti Vigan City PNP di Kalman, mainaig iti sabali a kaso, ngem naduktalan nga daan dayto iti sangsangwen a kaso a karnaping. Babaen ti bileg ti warrant of arrest nga inparukat ti RTC Branch 22 iti Malolos. Imay inarestar isuna dagiti pulis ti Abra Police Provincial Office ken Peñarobia Police Station. Bali iti Malolos ma'am iti nakafailan na dayto kaso na for carnapping. Allegedly kat motorcycle di inalan na nga bagi matlang ti brother-in-law na, and then finailan dati kaso insublina, although insublina kano DJ motorcycle. Nagyan kas katulong iti balay ti kayong na ijay Malolos ti sospek. Intaray na kano ti motorsiklo ti kayong na pulis ngem inpay sublina metlaeng idinagawid iti Abra idi Nobyembre itay na panatawen. Iso asaan na aninamnama nga intuloy ti kayong na ti darum kontra kenkwana. Inpay sublikin ni manang ko. Okay. Insubli na mam ta DJ intuloy-tuloy dala tamiti kasok mam ta di karnaping. At dayta iti kustodiya ti pulisya ti Peñarobia ti sospek ken manamnama ama ibiyahe ken mai-turn over iti korte ijay Malolos, Bulacan. Bridget Mayor, Balitang Ilocano.